góði gestir. Það er sérlega ánægilegt tilefni að ávarpa hér ráðstefnum hljóðvist í umhverfi barna. Í dag og á morgun verður mjög áhugaverð dagskrá þar sem fjalla verður skaðleg áhrif hávaða á rödd. Ég reyna að vanda mig að nota röddina, Valdís horfir svo á mig hérna. Heyrn og líðan í námsumhverfi barna. Eins og önnur málefni varða velferð barna, þá hér gríðarlega mikilvægt málefni að ræða. Sífellt verða til fleiri uppsprettur hávaða í umhverfi mannsins og það má slóð í föstu að áreiti vegna hávaða sé mun meira en á árum áður og fólk búi jafnvel við stöðugt áreiti daginn út og inn. Getur verið að umhverfi okkar sé orðið svo krefjandi og árásargjarnt að börn með fulla heyrn séu almennt hætt að nema umhverfishljóð og geti ekki notið hljóðsins, þagnarinnar og margbreytileikan sem umhverfi býður upp á. Hvar þýtur í laufi, hvar malar köttur eða syngur lítill fugl? Hljóðin sem umlykja okkur oft í óhófi eru hluti af þróun sem hefur fært manninn fjær náttúrunni sem hann þó órjúmanlegur hluti af. Ákveðin tengsl hafa rofnað, náttúran nærði að vera hugmynd en raunveruleiki í hugum margra. Maðurinn hefur vaðið sér inn í þykkt teppi nútímans, tækninar og manngerðs umhverfis sem oft heldur náttúrunni mátulega fjarri. Samhliða þessu dregur úr áhrifamætti skynjunarinnar. Skynfærin verða síður næm á margbreytileika umhverfisins. Þetta á bæði við umhverfi okkar utanhús, sem innan, svo sem þar sem börn dveljast í námi og leik. Við þekkjum öll hvaða áhrif óæskilegur hávaði hefur. Hann veldur oftar en ekki höfuðverk, streitu og skorti á einbeitingu. Heyrnarskaði, eyrnasuð, seinkun námsgetu og málþroska eru líka fylgikvillar hávaða. Börn eru mun viðkvæmari í þeim efnum en fullorðnir og veruleikin sá að einmitt í umhverfi barna vex hávaði sífellt. Röddin líka mikilvægt töfratæki, heilbrigð rödd og áheyrileg kemur töluðu máli vel til skila. Röddin atvinnutæki margra, hún atvinnutæki kennara, leikara, leiðsögumanna, til dæmis og stjórnmálamanna. Fólk í þessum störfum á meðal þeirra sem þurfa á röddinni að halda til að ná til annarra og sinna sínu starfi. Strax frá fæðingu fara unga börn að nýta þessa eiginleika til að leggja grunn að því að tala og móta sitt mál. Málþroskinn byggist á því að talað sé við börnin og þau nemi hljóð sem eru í umhverfi þeirra. Leið eru mjög næma og viðkvæma skynjun að ræða. Mikill hávaði getur haft neikvæð áhrif á málþroska þar sem hann hefur bæði áhrif á heyrn en ekki síður á líðan. Skólin vinnustaður barna sem dvelja mestan hluta skóladagsins í skólabyggingum, hvort sem það í kennslustofu, íþróttahúsi eða mötuneyti. Í lögum leikskóla og lögum grunnskóla og reglugerðum settum á grundvelli þessara laga sérstaklega fjallað skólahúsnæði og aðbúnað í skólum. Þar segir að taka skuli mið af þörfum barna og þeirri starfsemi sem framfyrir í skóla, leggja skuli áherslu á öruggt og rúmgott náms- og starfsumhverfi, húsnæði og allur aðbúnaður skuli taka mið af því að tryggja öryggi og vellíðan barna og starfsfólks, svo sem hvað varðar húsbúnað, hljóðvist, lýsingu og loftræstingu. Sama á við skólalóðir. Þótt laga ákvæði kveður nokkuð skýrt á hvernig aðbúnaði barna í leik- og grunnskóla skuli háttað, þá benda niðurstöður hávaðamælinga í skólum og leikskólum til þess að hönnun húsnæðis hvað hljóðvist varðar sé oft ábótavant. Meðal annars vegna þess eru við hér á þessari lausnamiðuðu ráðstefnu. Á góðri málstefnu hávaði umhverfi barna sem haldin var fyrir 3 árum var meðal annars rætt mikilvægi góðrar hljóðvistar og hönnun skólahúsnæðis til að stuðla góðrar hljóðvistar í hönnun skólahúsnæðis til að stuðla að betri líðan barna í leik- og grunnskóla. Í framhaldi af þeirri málstefnu lagði ég sérstaka áherslu á að skerpt yrði á köflum varðandi þau mannvirki þar sem börn dvelja enda heyra mannvirkjamál undir umhverfis- og auðlindaráðuneytið.
Ný lög um mannvirki tóku gildi 1. janúar 2011 og í framhaldi af því fór fram umfangsmikil vinna í ráðuneytinu við endurskoðun byggingarreglugerðar. En ný byggingarreglugerð var gefin út í byrjun þessa árs. Þar ítarlega fjallað hljóðvist og varnir gegn hávaða. Megin markmið þess að byggingar og önnur mannvirki séu þannig hönnuð og byggð að heilsu og innra umhverfi sé ekki spillt af völdum hávaða og óþægindum af hans völdum sé haldið í lágmarki. Í markmiðsgrein hljóðvistarkafla reglugerðarinnar kveðið á að þess skuli sérstaklega gætt að hljóðvist sé góð í umhverfi barna svo sem í leikskólum, grunnskólum, frístundaheimilum og öðrum stöðum þar sem börn dvelja. Þá komin út íslensku staðall hljóðvist þar sem kveðið á hljóðflokkun fyrir skólabyggingar og fjallað hljóðhönnun sem tryggir góða hljóðvist í námsumhverfi barna. Á grundvelli þessara stefnumótunar Umhverfisstofnun og Mannvirkjastofnun nú að ljúka við gerð leiðbeininga hljóðvistarkröfur í leik- og grunnskólum og annars staðar þar sem börn dvelja, þar sem hætta talin á að hávaði geti valdið þeim ónæði eða verið heilsuspillandi. Þessar viðmiðanir verða kynntar hér síðar í dag. Þá vil ég minna á að í hávaðareglugerð frá árinu 2008 lögð sérstök áhersla á hávaðavarnir í leik- og grunnskólum, en reglugerðin var rúmlega ársgömul þegar málstefnan hávaða í umhverfi barna var haldin og því lítil reynsla komin á framkvæmd hennar. Nú hefur hún náð að festa sig í sessi, auk þess sem áðurnefndar leiðbeiningar viðmiðanir hljóðvist fara að líta dagsins ljós. Nú það hefur margt áunnist varðandi hljóðvist í umhverfi barna og í skólum börn með mismunandi þarfir og mismunandi heyrn. Efni ráðstefnunar í dag yfirgripsmikið. Ég á von á að erindin og umræðan á þessari ráðstefnu drægi fram þá þætti sem bæta má varandi hljóðvist í umhverfi barna og þá sérstaklega í leik- og grunnskólum og hvernig best að vinna að úrbótum varandi hollustuhætti og byggingar svo og leiðir til að draga úr hávaða með það að markmið að bæta hljóðvist í umhverfi barna. Það vill svo til að minn faglegi bakgrunnur liggur í því að hafa unnið dálítið lengi með heyrnarlausum, hafa unnið dálítið lengi í því að njóta þess að vera með þeim í baráttunni fyrir því að fá táknmáli viðurkennt sem mál. Einmitt kannski þess vegna og vegna þess að minn bakgrunnur liggur í málfræði en ekki í umhverfisvísindum að þá hef ég notið þess bakgrunns í því að vera mér meðvituð mikilvægi hljóðvistar á öllum stigum og fyrst og fremst í við máltöku og á máltökuskeiði en ekki síður í vinnu umhverfi og starfsaðstæðum þeirra sem að vinna með börnum. Ráðstefnan sem hér er tileinkuð minningu Önnu Bjarkar Magnúsdóttur, raddmeinafræðing, sem lést langt fyrir aldur fram á síðasta ári. Starf hennar minnir okkur á hversu mikilvægt framlag öflugra einstaklinga getur verið, hversu miklu við getum hvert og eitt áorkað í þá og góðs málstaðar. Félagar Önnu í Nordic Voice Ergonomic Group eiga miklar þakkir skilið fyrir að halda þessa glæsilegu ráðstefnu. Kæru gestir, ég á vona því að þessi ráðstefna verði árangursrík og fróðleg og skref í átt að bæta skólaumhverfi leik- og grunnskólabarna og bæta vellíðan, raddheilsu og hljóðvist. Þannig geti raddir barnana okkar heyrst, þau notið þess að hlusta á umhverfi sitt og þeim líði vel í leik og starfi. Ég segir ástæðnum að setja.